Oke, kembali lagi bersama saya di channel Faisal Siap 86. Ya, kali ini saya akan sedikit mereview sebuah paket yang lumayan besar. Dari sebelum-sebelumnya sih, ya pasti kalian akan kira ini Gundam yang merek apalagi namanya RGNU. Tapi kita lihat saja nanti. Oke, sip. Oke, sebelum itu jangan lupa subscribe channel ini serta like video ini jika kalian suka. Oke, terima kasih, mantap. Oke, kita lanjut saja langsung ke paketnya. Oke, ini dia. Oke, tapi sudah kelihatan sih tulisannya made in China. Waduh, kok made in China sih? Tapi tenang, sudah disemprot, sudah kasihkan disinfektan dari pihak JNT-nya. Oke, agak besar nih. Udah, ganti dulu kamera. Oke, kita langsung mulai. Aduh, bunyi terus tuh. Oke, karena di sini kita mau mulai dulu perbandingan saja dosnya. Besar lagi. Tapi sebenarnya ini kalian sudah tahu apa yang akan saya review ini karena saya sudah tulis namanya judulnya di kolom komentar. Asyita. Jadi intinya mungkin kalian sudah tahu karena saya sudah kasih judul pada video kali ini ya. Ini dia. Kalau saya tidak salah juga saya beli karena saya terlalu penasaran. Gara-gara habis juga beli Mokit Mobile Doll Mei. Dan kali ini kayak bukan dari bandai, ini bukan dari Jepang juga mau dipakai. Oke, kita langsung buka 3, 2, 1. Oke, kita mendapatkan satu ini skala apa namanya? Selalu lagi namanya apa? ATK 03. Pertama kita lihat dulu dos dari atasnya dulu. Ya lumayan penyok di sini. Ini saya zoom aja penyok. Ini juga penyok ini. Lebih parah lagi, ini lagi penyok. Ini penyok ini banyak. Di bawahnya juga ini penyok sini. Terus cuma di bagian sini yang agak bagus. Terus yang ini juga oke. Ntar gambarnya bleach on. Oke, kita langsung buka saja apa saja yang kita dapat dalam paket ini ya. Bismillah.